كيف ولن كيلبين سقاب ولن صندارن بدون معنى سقاب تسرن لقطة أخرى كندي كرتش دربيت. أنت دوجس بهتنا قصب تورني كسن سقاب تلفينيتر ورقة ولقة وغير أي كبيرة ولدين بهفيرجا سغلير. بدون هيجن كتمن إيفجينيا أريانما. دكندي كرتش دربيت بدون بهيجي بو تربيت تل تهونان أغنو سقاب تلنان جبو إيتي تهونان جم كبستي أخبي ترى خرونان جا أولوس إنترهني قلتشتر дахпын онан же биһигине кытта бирге болун биһиги бу эфир көрлейбит агысты осу 14299 сүрбекке 612 номерге саналар гытын ыытын дем бүгүн студия бытыгар күнден ого түмсүйтүн де кыттылактары бүгүн биһи кыл жыттылар онан же үтүү күнүнен оголор эгени онтон бул биһиги ыңырыбытын ылынан келбек китигер бул үрөк тока сынялаң боллага деп илиңин эхека онан же каникул кемигер де биһи хакелен бириге кытты келбек китер мактанабыт Дөнөттөн кепсити битер кириягы нере хоро кепсити кыйын санаабыдан атасты кыйын дегенин арабын. Анан дем бу күн түмсүйтө де ого түмсүйтө кайдак бар болгону туук сыллак сурукта олтуна. Сөп туук беге бастан хөп эрлиге мустан бит хөп туук лагы кудуку бу. Анын бир хүрүн ийди турбу да бу сакатылын кайдак оголорго тийдикпин хөвүйдин. Бала хенне бит кайдак ийдин. Олы итиге биге бары тенге тон лемме каямыт би тегана хет бит. Бу балагынне бу олус курталлах ти. Оннаттан бу ону кыярып бу биге тат сакатта да бу түмсүйрө нүгү терелленмет бу итиге алганы барага көмүр жокпун деп бит ген ана ти бит. Онду үскем үскем бит атты. Онна кара-караланды тугунан улакан республика республикасына бардык кабар камсаган күндү көрдүк бит аны. Оно бастан биги тукуйда бутнан табу элинин ара кабык биттин бастан онун хаджык бит онна бу түмши бит салталарын уруп бит деп бит онтон же бу мега кагалай кагалас онун буна дике да барып бит хаяп Нөтөн күнден олус чуга ата тукуйда укыт бу ата же ким тукуйда ата хайдак тукуйда тыгып того күнден тылга болгон туурага же бу түмши бүтүн аттаты бу тугуна Күнүнен мен Атам Сахниева Таисия Саха гимназия тахсус кылган үйрөнөтчүбүн. Беш айына алтыз күнөттөн анын традиция күнүгөр дылы республикалык лицейге сайынгы оскола деген лагер болбуда. Алынды мен кылдысыл жубутум. Анна эсе даана атына электер күндөр тарахиндери болбуттара. Ал тарахинге биге Республикага үрдүнөн кайдак кедирине тирек бүтүн хеп тени идеялары кепсеп бит. Аны сурудак бир биттере. Мен бу түмсү үтүгөр атты толкуйдан же кандай идеялар акыды. Аны мен күндөн идея бир битим. Биги эбегелер бит бейлерин хун ден аттыр этелер. Алар билеген тыл бастатын лакка күнден алаты бәйләрен күннәрден сананан әтәлләр әбиттер. Онна әсе әбиттен күнден тыл бастыққа денден тыл бастыққа әп. Идеята беге күн айы сақабыты тылыны лына сақабыт нарып буты саха сербетене тугар күн айы өлелер битен саха тыл бутынан хагарар битен игенден көрдерер. Әбиттен күнден Антон бребелер битен курдук солнце ген. Оно самый убастыр кен туттар сулус бут болар. Ол курдук биге эмне камсан барык барыктак битен. Олус чигейде. Онда то из кохонун чебайды карыянган кепсетин аха бу манна Клара Пантермонов нәсе би оголор дете хе бу күнден атылым муттара сатын кандык биле үчлете хабарыяннар аха баалдар эте. Төкөйнен мен булагана бу Саша Эпитигер абен атехпин баарабын билинге балагыня терабит тулбутыгер оголор истергер хайдах болбуту денге билергет курдук аттан бары да аны көрөстө сылжабыт оголор бут сахатылын бэлерин истергер нучылы кафсетер булган халылар
النهار بو سخا اسکولات گرویرن یا رقلار گنجیک بار بله هب. اون دو بکستی ولانا کورات کره و باخا رеспوبلیکا کنجیک ترگانه. بو اینترنت هتیم کنجیکی رقتن اکتی هنچ وانیس سلاحتنلا گادجت خادجده. اغلب جایان به بلرگن کت بهیگی بونو چلی کفش تیخ تیخ بدن، نوچلی تیخ استریاتی پویدنی بیسکن خاله. اول استریاتی بو بهیگی جه خیده گنا بته دن ار باقی تو کدانر باقلار ساینگا سکولاگا تمسنر تهار بترنن بو اغلب جا خلابور اغرا بولن سپبید. بهیگی ترپید بهتنن جهیگر اغلب بتن کت کفش تمید. سخالی کفشتی خیلی دن سخالی گنی ترتیب پنین سب. و چطور تلرم به بیت اروک اسکوله گر اروکا. و چطور تلر کت تغلرو سخالی کفشتر اون رخ پنین سب. آنو که گنی تریخ پنین سب. آنتن بو آقا آنو کت تا ترتیلنن کفشتر ای گنی آقالر بیلره رک تریخ کخته خبیت. اولی هنچه بو کنین برای تمسنر به گی اغلب میه بو که هرگتن توره تو روح تخبت برای بو که هرگانه دنیا به هر خبتن سپ بید آنکه اختاخ بپیدنر تمسنر بو کنین تمسو بار بولا بو سینگتنلا آن نجی بو سینگتن که بو که هنتنلا کشته خوله بولا توره اول تو هنن است اغلب کفیختره جه قسم لوس که هرتگید خانه کلوس ترگ هرتگید بو یلابیت چرچیت نمبل لگانا باستان طوران ویمون اون توسط کنیتن سعلاب بود یلابیتین. اول کردک پل لگانا ویه بلوغهگر منگه خانگلاس بلوغهگر نامنگه جیب بود. اول نبل لگانا گلر تمیسن پروژه نیلیانگ بودتره. اول نبل لگانا بهیگی که لگانه دن دیره خیس پکه بیر سنالاکتر بودن بولن. دلیل هست جابت بیلینگت رو گنام بول لعنه آنو دیمن سالگی اینکی بیتیم بول آنن شویدیک چولان برای دکتران برن قص از خالی یتر از کولرگه بیلسته بیتون تو کبدن. ولاتا ولارن بکیم میت کن بلاغ اتن از کولر کتره یلی لهر اتن اوستر کتره یلی لهر بلوغ تختیان سلاح سرک تخت. انتن سبزن سرگون تی پاکا بیلین آسپت یلی نه هنات تکه ولخان سیتی هیبتنم بولار، اوجه ترلی بیتیم سویلر. اول کردک باستان کنجد ناتنن اینجی نه ایکومن لاغر دیدن بوله هدی بوده. اول لاغر بول لگانه می تایسی سفرنی و پیت ساینگوس کلاتن کتره که بول بوده. اول آنها خلیتر کوردوس کلارتن سیمر دمیت تلو لبود ساینوس تات تلو لبود اول کلن فرمگ کتن پروژه نیو ربطان بود تره. اول آنها سیمر دمیت اول جکونگ کیرن بلیگین نبسرولی هدی بود. دم بیشین اون تن کنده کاری چه در بیت آما سکولرن ایپت ماتریالرن کاریون آما لون. افتنی و میرس کنی گر ولی دیمر کلکشنش کردیم کاتن آما من نیکنی من ده آتو سکولرن کن آهال تمسی تریتتا و نه آما لون من جدن هیگتن آسکولر خالر مستوتر و نه کخت اخت کتوتر. Kemudian wakil terakhirnya sejak kelim awal sejak terakhir kemarin, aras sekolah musterah jam sehat lantar kata kah rahne kuasa orang kanan di jahatam, onna sayang la agtara ane kanan sehat lga anan sehat lga mana ke ader kelunah sirdetan kayaan beri kanan. Biar sekolah ter kuntum sita kelim baitin beli indar bete aras infilnya nyuri kita onna gitarga onyan online indar bete. آن بدهیگر برای تمسن کروکاتران آفیداو بود. کنار تمسن آم باستان استن بیله بیشیم تونت بود. نان ولش بیرون کردند. ما یه قرار آم باستان کتیم بود. اول که نخست دهان ای بولم برن کنار تریپت ده بیگس کلو بچگر تکرار لب جنسونون استیم بود. ایتی تریپت ها کتتن آلوس البخ کدی دارند بود. اول جنر که در استیکرسیف بود آن البخ سعی دارند بود جنرل. Беге академик Леонид Васильевич Киренский атынан Амматағы лицей үрдікі класс өрінәтшілері Өреспубликатағы күн қамсағынға білімі Аммаға сақалың күн сандары түрті. Құрдығы
тибит амма улуһун оголору толу белемми де бу сахалы саңаны өссө сайыннаран сахалы саңары як беттен бәдернин гырыларын эти пыттырны хиттибит онтон де бу күн түмсүүге холобыры бу кийлерге ото бәгытеттен бәгыт багытынан кийдек кыжы ону жаханагы тең кайтты кулар ийда а тох мен аты Маржаков Михаил демин бәм эки сорт оскуйу нәчтем Мен бувана то күн түмсүүгө келип бер бес айын ортодон жегеде онуна барам бар тренер баяты жыйыны көпчүлүккө бастан осковатан уже үйрөнөм бүтөн истак менен товаристарым республиканский лицейге тугара тирээм болду деп тирем аны бастан да деп тирем анын тиреген мен бастайм деп атам деп аны келдим тийип бүтүм элбе ого бого тренер баягы аны кандай үшүбө атмосферада атырына кеттик ка анан интриге мен токтоп болдуру деген вопрос это вопрос көтөрдүм бе анан уже ким РЛИ директору Иван Иванович Шамаев кепсен халата что да как деп анан уже интриге мен уже бе кандайра кеп кетердиңи санаатым анан уже тоогонно токутуп болбо Ну чего это хамус говорит, что у меня был, то он ню. Он не бывает идея в работе, но на проект он ранее кондук. То берет идея. Че он уже к этой кинем он дохпете. Он уже его кем-то все какие сам хам будем. Он там же его бэм тохпар, тукую бар. Кем-то все какие дохпете бэм Саха болбуттан, саха народа, народа болбуттан, он бям культура, он бям хайдара кен тутар бол. Он уже кадары бям кагавы ахпан бару, бям народын тугар. Он лейм буманнык хамса андам кагаттыгын эйвен, тух барынан сыв жахты юн яқа яқ. Не, ага, антан гэндина, не тух аналақынай. Бүгүн хамсага мен бастан дарылыгыттан өсө күндөн атаны элегине кирбедим. Алар бастыгы сырылар кейин мен хан жаспытым. Ал анда мен тамен эме кирен калбыдым. Болуктан курду кирен калбыдым. Өсө жүгеди көрөлек боллагам де. Тогу бу кай хамса дарылыга жары негенден. Алында кирен барам мен тог. Ата хакат сөйтөрнөрдөн тог проблема барын билердим, кылга барын билердим. Ал анда мен тог гынакпын сөбү ийинден токойго улак албадедим антан бу камсаагын кирен бараммын бирде токойдан көрбүтүм бу мен камсаагын жарабиппин мен бу сахам нарутугар тугар кракылапында болулар келдербит айбиппин деймин каян келбидим алыс үчүгей антан же бу улустарга таккаарыттыгытчы улустарга таккаарыттыгыт мээхан алыска таксаажыбыкет мээхан алыска ким таккаажыбыта эетте тере мээхан алыс тугуна мен өтөкүндөн Меня зовут Степанова Амалия, Республика Тагалиси, интернат, Умбирис, гуманитарный хайсхатан, Ирнечтевин. Меня халас Улухугар, он на горной гаджиутум. Алтани Хетискунигар, меня халас Улухугар, моя хабет, я так хожу под. Кепсистиви пула на Джол Тюлигати Распута. Бегнин хочу только сютере. Маннек Толору, маннек Сандала, Остол, Астах. Он сахлы таңастахын чөтө көрсөттөрү. Он мына төгөрүччү лоран капстан бир дөт. Ха. Мына абудинай бай обстановкага. Мына капсативи күн тугуна капсативи ток калга турар нет тиби ден оголор айтылар. Он күн оголорун на баалдары билдире де. Разы көстөр. То активный байлар ха. Он эрдеттен мында калганы билдир бой бехе курдук. Бехенекте теңгерүлү хаҗалларын. Онда үчүп айтык мында бээлерин сыналарын деп беттере элбек бай идеяларды актар бет де туук оголор туук идеяларды актар бет бул сака тылын сакалы кепсетиге туук неманы килдилер якпытын сөбү кайда кыннакпытына де оголор сакалы саңар яктарай де де туук идеялар баалар эте онтон үксе менин атым Василева Амелия республикадагы лицей интернат оскоолдун Расинев хайсхатлон ускуага өрнөмүн. Мен бээм таттуулугугар бара жыбытым.
вот. Оно Миша на котором сено котоваран кабипет, оно атын улустарыме баран келем баран бияха мекапсилер, оголор күн оголор, мандык оголор идеялахтар, мандык идеялахтар ден. Оно бары еще байнтри идеялахтар, хорохтор хин майгыннахар, хамай таргамыт идеяден аюлуктары хақылы тылбастаған, хақылы хаңардаған дем олар. Онна тоқ эти социальные сетимге сақалы трендеры тарқатаған. Онна еще телеграмға ботайым баран хақылы ирелары мүнер идеяме барыды. Оны мен эхеха бұл проекттар бұл оғылар проекттарын көрдірі кәлдім. Қандық ұлыс оғыларын кені? Так, тұнда. О, оны арас ұлыстар бағы. Арас ұлыс оғыларын кені? Арас ұлыс оғыларын кені? Хабур, мене тохто сахали онюлар дям баллар, а раз сахали тирехиннери і та утін баллар, вона сахали клас чага не мія і та хобті утіне. Це все коло хайнера. Бу олар хайнерин сахали відділар олар хош усто хоб сахали аюлуктары әпетін күрді көдірі құхөпте өттер, асқола хегер көдірі құхөп қанны көбет күні бұлан талан. Оны бұл ғақылы спектакілге, спектакіл бар күнақтарын қаябыттар олар. Оны фольклор, оны бұл әйге берейін еме. Оны бұл сарданы ген қаманда, ғамай интерейіне де мәні бұл аға ғақылы білер болығана, оны ғақылы یه امیه خالی بیدار بود لگنا اغلب امیه بیان شد. ایه بار بود بو. چه باید اغلب اورهیدان کرد بیتر کناترن. یه لحظه کناترن. آن اغلب اگر امیه یکی کناتخ بود دیان. ود. آن بو خالی آن یولر امیه هیتر درگاهان دیان بار خواب کامس که آن یشتگو استانی این دیان دلار. اما تبدیلی بو سرود خالی آن یولر بودن. Үйгәстер бітейін, олығы жәх-жәх тақ бұт, онында ұсқолыға. Етіне әбей жарық күрдіқ болар, келдер еқтерін хөп болыға дебіт та. Қол бір үйерінен бөтен бірі беткенне, қол бір әтекласс жағымен сақалы та, наға көйделер. Оны қол бір бұл маңа ұсқоларға кейрен әрелілер да. Қол бір әжі Вот тенер балларди внеурочная учебная деятельность. Ол анна мя сахалы нахачуге интересне уроктар, курухоктар кирен реллер. Беге сколовтар болана чолан сахахерин историятын курухога бар. Улахан кластарга, оно олар нахачуге зик сенгара хинжалар. Этинне тоха оғылар эти проекторгар кардаха мя история якути уэрэтях пітэтэден. Бэбит история бутын уэрэтях пітэтэден. البخ باعی اتی که البته آورده من مغازه تخمنا امیس نه لیگن آورده این دین نه چقدر دیکت لپیده بهی باید بیت با خانتن که البیپتین توختر تیح پتین استخ پتین بلیتی بیت بگه بیت تو هنن بهی خا استوری یکویی دین کروهگ برا ولر دین نه چقدر سنت نپیده نه چقدر با آورده بیلرین هنالرین بیلرین ایدیالرین به بیلرگر هنات استان آبودترن دی ونو تون بو خلبرتی نه چند دنگار بتری دی خاند اسکولارم بتری دی ایه آقا سخالی زن رختاخت دی خلبرتی جیکر کنتم برتر هگل نر بله دی هیچ خلبرتی جیکر کنیتیر خدا کسی داغ دی خاند تون هگلی بولو دی برای هگلی آن تون دکتر گفت سخالی میچالی میچون دیک سعی راحت ونو تون آموخت دلنه میه بیدار بله دی ونو تون اشتالر اتن ترالر دی خلبرت بو آقا بیتن تربیت تلن شگفتی دیگر بیلر بالاگنا کنی اتن تلری می ترکنده کنن نرگی این نه تو خانه لاکتی خلوم را اتیو کنن من اتام ایسن وان بیرس کلاس فیزیکا تکنیکی لیسه ویرنه چت بین اون تن اتن دیگر سعی میتی میگن آن دوی دوگا آگس میلیاردن تخصصی که انگلیسی دیگ هندی کیتای دی البکی سانگرر اون تن سختال بودن آنو کتره تن نه دخه آخه یکی که بسیاری بسیاری دیگر سانگرر. اول هن سختال بود. میخه کره سده اورتیلاخ وان سینالامات باهی کرد سانگیبن. اول آنو که یه علوس یه دیگ سغرو آموخ سری دریگه سلجانی دیوره بید. حالا برای بومین کرکی سلجان یه ون کتره سغرو سلجان
بهبت طلبت نان كستلينك كيف سترتيبت اول انت من هذا يوريتم اول انك بيجي بهبت تصبط طلبت بارهن من هاول خنك مختنبون ابيغلر بتير انتن من سنير بنان بو ساحتل سولتاتن توغنان كيف سير بولخ بتنا ابيلين Төріпіттер, оның үшіталдар ұсқолаларға, оғыларға рәтелілерді. Саға, саға түрәбіт тілін білер оғы әрәсайдылақ болырды. Оны оғылар етіне көннері салғын күрді кеселдер. Тоғы дейтәрхіне кенлер әйдәбеттір. Ол әйдәбеттірі тоғы дейтәрхіне қолыбыра бұ кенлер табарыстыра, одноклассниктары, ұсқолаларға, кенлер саға сергер олар Но бәйлерін ұтшалы кәпсетер болылықтар еде. Ол ең кенілер маңдық кенсанылылар. Кенілер сақылы саңарбаттар түрәбіттілеріні. Сен бір кәлін сетегілі сайдылақ болықтар еде. Ол ең, мен саныр бұнан оғылар өйдіқтерін нәді. Түгіден, бұл олыс ұратты бұлырын өбігілер бет, олыс ұрахын ұсловияға олырон, әрейдіқтер үшігейге кәрәға талаһан ало тохтай олон холон асторыялан айдырын тылларын айдырын сайыннаран бу ол мындыр толкуйдарнан тымныны кэн әлбәккә тиен бу көлөнәттән көлөнәгә тылларын онна культураларын бияха тирде биттерин онтан биеге бу оғылар билинне оғылар сыпсылай жаға оларан интернет сетимегер оларан эти тыл бүтән туттылап бут онна тоғатай, етігін ағы бұстығылақ. Әп, аға, білген бігеге кілгіз тоқты бұлғы бар еқпұт, ол кәндіктен санағын залғы істейек бет, оның де күнді көрәтшілер бет, ағыз 9-12-279 сүрбекке 6-12 нөмірге мен саналар ғытын сұрыйың. Бігегені күтті бірге болуын, бүгінде күн түмсі оғылыры бігеге кәлін ұлжытты олар. Дебиге эге бириге төрөбүт тыл туунан де кепсете ире кара кепсете олоро бут сана үлөстө олоро бут анын деп күн ого түмсүйтүн кыттылактары бүгүн жегел жыттылар студия бутуга я сен отон эти реклама алып бутундине ана бутун эсе жүчөнүсө этиякка караж бутугер же бидим көрдүк бу билинге оголор слайд жаголорун интернет системеге баалар де онда кимдер бу төрөбүт тыл бутун туттубакка сүтөрөн кебелер ол олус кыбыстылак онда сүркөтөбө Онын ағыр әбігілер біт сұрық бішік соқ кемегер сөтір біт әқтір. Оны ол бұ маны үшігейді көйді айтық көне. Ча отчағына кейі тылығар қарысты болылақ, оның ұрғытығар тапталылақ болыр. Отчағы түрі сол татынан да көғырдымаққа бұ олық іс сүрақ кеттен яғын таптырын көрдік, түрәуі тылғын таптыр болағын. Онтан иятыл бәйті ағаттан иеттен бірілдер тыл болар де. Оны бұ сақалар бігеге икі тылынан саңарар токуйдур боламыд бұ. Сатрутағатыра сүз сылынара түгер. Бір кейі үйетін егер сақ балаңға олар бұтытчат, білеген аңды үйту таймыр тағыста. Бұ қолы бұра индрайвер ендеу күрдік. Олген бігеге сақа тыл бұтын таптық бұтын әрінады. Ошоғына таптағатақына әй ән наруату таптыр болаған, бәән дойдығын таптыр болаған. Онына бұл кәлін санатым тылғын таптыр болаққына әйеқа патриотизм еме үйбар болыр. Өткей таған. Онтан жа бұл туық қолы бұрытып бұланды ғыт, инеке бұланлар ғыт, онатын қайдық үйлелі әғыт үйсі? Онтан бұл қас ұлыс ай кәреме, тәнееме дегенде бұл қорат асқолалар кәреме, ұнчамы тәнееме, күні тәрееме. Оны ол күн тәрелден баранлар, кенелер бәй істерігер баға сана өттінен. Баға өттінен кенелер ол ұсқолыларын егер тәрәхін ұдықтақтыр. Ол тәрәхінлерін кенелер ұдықтылар, барты шүгай бағы етек асты. Онтын бұл тұқы. Онтын бәйлерін саналар өлі сияқтақтыр онына. Рефлексия ден атаналар, оны бәйлерін аналарын істелілер. Онтын бұл группа аяуыд, бейі қаз бірде ұлысқа барамыд, барды группа болалар. Ол группа кейінлер бәлден саналарын сұриялар. Бұл маңдық тәрәхен асты, маңдық көқтөқ болы, барды тәңген асты, маңдық аналар кейділер ден. Ол әне күрдік пақа боланы мәң жау. Де ол күрдік білеген ұс алдан ұлығын өрен әтшілері өппіт материалларын көрі оған? Мен
6-нче сүрбәйс күнүгәр бүре 2 номердәх осколотыгар республикадагы күнден ахам сагынын көгөлү сылжар республика лицейн вернәчләрен төмсүтә усалдан улуһун оголорын кытары көрсүһүнү дәрейдә. Сахалы ырастык саңарар, сахатылын ылжар, төрәбит тулбутынан сөйдүк саңарар оголор кирен мынны тени-тени һәбит, таргатан һәбит улус улус улусая. Билеген 5-6 улуһу кәрәм битүбит. Бөрле оголора. Әсе даганы хаңа жылгыды 12 улуһу барытын кәрәяктәк бит. Мынны капсибит, агас касетилер болалар. Ого, аны будан нишгәй дигә дүр. Ен сана бар, онна Оню бут, улы бут, интеллектуальный проекторы толкуйдан, оно капсибит, ырытыга бы. Бүмтерәһиңне нигелектертен оголор келдиләр, арас составта оскола лидер оголор келдиләр. Наха кайгаллах җыла ите оголор бут бәйләре бага өттүдән тыл сүппәтин тугар үлелеһе сүбәлеһе келбиттере. Манны ие тылларын таптыр оголор төмүстиләр. Сахатлын сайыннарар туһугар мандык оголор бәбәләрен кытык эстелер абудан тиемте болар. Билеген оголор хамандаларга рахсан, сахатлын сайыннарар сэллах проекторын толкуйду сылжаллар. Бу билеген оголор кытта туу гына жагытый. Билеген он хамандага рахсан мыт оголор план оңор хожабыт. Кайда сахатлын хүтербәт гына идея өсебит, онтон аяк кеминен обуваламытын көмүскү тахабыз. Оскола оголургар сахатлын рогон чахан албетерге ен. Тоғы етерген сахатлын рога чахан рыкагая. Онны көпті сибәлістен қаз чеппер ая осколаға сахалы спортивны ойнылары терерге. Оғылар сахабытын мүгін төрітін ұнуадын гына. Көрсүхүгі кәлбіт оғылар төрәбіт тұлтуғынан бәйелерін саналарын үлләхінділер. Сахатлын қайда қарысты қойуи? Атан бу оголор билен учулы хаңарлар дия. Аны кохон акан, хакылы кине көрөн, хакылы кинегелер акан хайныры көп. Учулы хаңарганда. Мен учулы хаңарбапын, бем нар хакылы хаңарабын, дие кергенмер хакылы хаңарабыт. Оскола ми хакылы хаңарабыт. Учатыла бутан олоккан адалар дия, үксүн учатылынан саңалалар дия саныбын. Олеген сахатылын икис Икис тылын күрдік жасыл жалла. Бе сахан орада болақ бүтте, ол хен көлінеттен көлінеға тылбытын білек тақ бет сайынары сыл жақ тақ бұл. Оғылар проекторын оғыр сыл жар кемдерігер, ұхуячылар төгірі қосты ол тұламыстан түрі тылбыдан қарыстырға өлі қайта барақ тағын туынан кеңіз қоғына кепсетіне ұттылар. Күн түмсі ұппыт көрсі үйтігер барыда 12 сколаттан оғылар күттіңі ұлдылар. Ұл сақылы саңаран еңерен, үйерен көтен ұллан тоян тарғастылар. Өргендім бұл салдырыны, көлкерға дилайын, сирей қолғы құғы. Бұл қамсағын үләді сетігілі болды. Сақатлы сайдың бағырымын сайдыңен бәрке әрінімін. Күн оғылар ұруй! Айқал! Өркен сұғындар ғарынан Нұрбияны Гүләйва, Артур Месников, Илья Готовцев, Асен Күтуков. Дети күрді көрді бейт, олыс үшігей материалы. Онтын дем, оғылар, бұ манна қағыз класстан кирелері бүтім сүйге. Кім бағалақ, алын сүйіктен дұ, өбетер үрдік көрдік бітнет үрдік класс оғылары манна жәрі? Улахан тон дебилдер хуктар. Тоолар эре көгүлүү үттерийер жон бийги улахан класс үйлөнүшүдө болуп болуп бүтчү. Ону бу терехиндери бийги булан буландыр бүтүнө бу улахан класс үйлөнүшүлөрү кыра оолорго алын орто сүйө класстарга таксир бүтүн багарабыт. Онун улахан дебил бүк деп багарам. Очоону хуяндарына эми хиджак кытын чеп боллага дейин кетин. Тарачаан оолорго ген. Ала бирен никитин опытларын баттакты. Оскула оолор түмсүйдөрө түмсүйдө дейин болот күн ген. Ал яңа да аны сылжак. Сылжакка. Эп. А ондон же бүгүн Бияка Георгий Артемьев ылжыттыр. Кине республикада лицей интернат оксус клагын өрөнөтчүтө. Кине бу нучча тылынан оло хаңара хаджы бүтө бит. Ондон же өйдөн же сака тылынан бу телефонго сөзү хөрү оңор бу жере Георгий Қасас қаддылы дұтчылы тұлынан кәпсетірі тігіне, онтын жа қайдық бұға қалы тұлбын түрі өбіт тұлбын білі әқтияқ бінден сана өз кәйді. Жөгі тұғына. Жүгінен мен олақпын бұға дұтчылы тұңарабын, яққа сеп. Мен сақатылын өрді сыл жүрім бір сыл бола, олата бір сыл аңарайды дегер мен сақатылын бір бәттем.
ол сана меха бейте келе. Мен сұқа сергер оларымын, оны сұқыл сыңарар жанны боламын, сен бір сұқатылым белекпін бағар бұтым. Оны бастықы кемге мен сұқатылын самоучителі күзкі өзіға ден кенегенен өріп біттім. Ол кенегеға бұлана, ол шүкейдік, үйденем түйетік, сұқатыла бұрабыларын, грамматикатын тұғынан сұрылы бұд. Ол кенеттен мен арас тұл жүттірға керіммен тұл запаспын әлбіті ұлдебін. Оны мен өріппер сұқатыла, ол сұстырғы закуынағын өйден көрдім. Ол бұра английскай тілігір, нүкірі бұрабыла бар болуына, эти бұрабыланы өретін мұларыңын үсе сөз күлченетін өрет яқыннады. Сұқатылығар ене құлық, оны өлеген сұқатылым бұрабыларын программаға ұлыс жүгедік бұдыққа сөп дені өйдетім. Оны берлейін бұлағына мен мобильні сұғырыбын, оңыры қылжыбын, берлейін көрдерем. Қазақтан көрдерем. Жарай көдірі құра? Ити мобилін сығыры бұлағына тұқтұрдары, кептер, кемінер, ақсанар, оны сирейдері, сирейдер ұстыларын өскеттер. Олабыра маңы қая бағар тұқтұру сұрғық бұтын сөп. Олабыра бар ден. Гөрге экранға маңы көдірі бұт? Жарай? Маңы кебет ала бұт, оны беремені. Кнопка бұтты бұт, оны... Таблиц тақсар. Эти таблица ақсанар оңына середер ұстыларын ұрарылы бұд, оңына мана тұқтыр спряжене ата тақсар. Маңыз жөте өр ұңырды ғыны? Икі ұйынан мен эти предложениені ұңырдым, айдым. Оңына білеген мен эти предложениені ұңырыл жыбын, дополняй деқайып. Эти предложения сөйе атылыры әме түйіктер ұстыларын ұлғыртар қақтақ ұлыбыра. Мұна қая бағар әме атылы сұрай қауып. Дәрі, ұрай қайдар ұқай ғайын. Ұлғыра әттен. Әт. Барысқылан әдейіні бұтты бұт, оны әме таблиц тақсар. Бартын көйдар өрде. Түйіктер ұстыларын ұлғыртар. Жабу маны отобілен тестовай күрдік болады. Оны жа жамутор сәргебеде қаған тақсығай? Құдару тақсыға дегенді бұн. Оны тұғаны құп болағы дей бары. Әп, дем, Георгиялық кәхе білем, маладжыз, бұ бәйтін түрі өбіт тұлын, бұ кәлін дағаны үлдікі ақсыз көт жоғын тұқсыстан, ақсыстан. Ақсыз класстан ити приложениені оңырыл жабы. Онтан бұ тұлы өретен ақсыз класстан. Оның де бұ бейіні көрі оларар оғылар, өтіріп біттер, оғылар күт ұтчылы саңарар болбылақтарына қағанды қойуд болбатақ. Оның де бұл Георги күрдік әме сақалы, олыс шөйдік, растық, бәдің санатын әтіріме қайқалла. Оның де оғылар әтім әттігітші қолыбыра бұ әйгеттің көрі біле істі әджағыт, оғылар бұт үксін ұтчылы тылы күбітан саңараллар. Итінде жат қайдақ өлені үйді бұл? Олы бір, мен бастық өз құлы бар, бастан егінгаға берім білім, ондан егірет өлкіс білім. Егінгаға өте құмы үйі ғайын, ол әттіс класс бұлайын әнін еққа. Бұл, мен тұлалды үйті таварыстары, ұшталылар дағаны, ұтталайын қарарылар. Оның қайында қара, бұл сақа егетігер сыстыға Одноклассниктары мен таварыстың бір сақылы ғаңар әртілер. Оны мен диктен кәбетін баста. Қадда бұл нұтшылы-нұтшылы ғаңарын кепседен кербік кейімандық жиннақ сақылы еңге ауты бәрімен бастан соғып бұдым. Оны жиннақты бұл оғыны көтірге кепседері әп өнір құлған солдала. Оғыны көтірі сақылы кепседен ғаңалатағына әп Тұқтыққа, сақатылы кәскеліқ болу деп мағаны құтты. Өсі кем? Тұқын алағы етінген? Тұқ, әппетін құрдып күржікті оға бәй-бәйтің қатары сақығы көпшеттері оған соғытымын өнер. Тұғайдарға ғембер, оға жан нұртшабай таққа тұқ социализация деген ағар болы. Оны қатары ғембер оға атын оғыр
Оно же өтүктен кине мамлык көрөр иштерине ханыр бу. Кине нучу кеселер чамен то. Эми хаку. Э, то хаку кеп сетек такын ханыр. Оно нужу кетере бәдин таарстарын кетере там оговор кетере уже нучу кесен хавар. Онна ну атыны кетек модна ханыр. Олин оно кут э оно кут то. Мен хана бар. Оговор бастадан туран бәберен кетере сахабы кеп сетек танады. Ан то Бәм премьер бұны әтеқпін бары, онында премьер тоқ. Мен бәйіз классқа ұжы өлінекім бір тоқ. Хақы көстердің бәм класспын көтірі. Оны оғырын барын үтші көстер болғандар, тұн ғыры көтірдің де қайып. Оны ұжы бәм таварсы бұн көтірі сақы көпсетен қаян, ұжы аджо тоқ класс бір бірті әтірғым бұды, оны ұжы білейін ұжы кәлін бар қақы көсте қаймейін. Дәрі бұл сақылды кепсе дейді ғына. Бір олын маған ағын. Дәрі? Мен сана бар атына, оғығыттына үйерінер. Олары күттен үтшілі ғаңардаққына, олары үтшілі ғаңаралары түркені үйерінерлер. Сақылды кепсетін ғаңалатаққа Қыра-қыраланда болылар ғаңырғықтыры, оны бағалық болықтырына да. Күрін тұран ол сақылы ғаңыр дейтаққа бағырғықтырын ғоқтыры, оны құхағандық сынынықтыры. Олынтың үшік күшін тоғы мен сақылы ғаңырғықтақпын, мен нүчілі Чүндік саңарамынды. Білемін. Қылжым дейбі күрдік. Сана кейелдер, оны күғыр баққары, бәйелерін қадындақ бартылынан саналарын әттіндер. Дағаны күра-күралан үшігейдік саналақ болақтыры, сақатылғы бәйдігір үшігей саналақ болақтырыны, бәйелері ұлаттықтырына дағаны нағаран халылылар. Бәйбін құрыйда атыққа, мен әмбұлтыларды ақпын, оны бұраттарды ақпын. Олар күгір елер ағалар күгірін ұлылар. Нүті сақалы ғаңарын ден, нүті ола аман, ең ден ану өбір әбеттер олар, еліміз елдерін. Ол үйін ұтын бейгі мен ұға қая баппын, оны Күрі-күрілін бәйім сақылы көрсетемін, кенілер нүшілі әпеттіген елілер, оны сақылы әтінесі тақпыны бәйелері сақылы ғаңарын баралылар. Оны бәйелері өйдәбеккері сақылы ғаңарын елілер. Оны сақылы ғаңарден күгірін әттаққа, кенілер сұрыян нүшілі ғаңаралылар. Олы үйін күгір баққары көрсетем қанады. Әсі бір қолы Дырабыларын олыс үшігейдік оғылар тәріміттер қайғаллағы жылы дейін ұрый бұттар. Наға үшігей бейрі болу тұрар, маннық передажын әлбәқті күтік қынады оғылар үші үшігейдерін өйді өктірін кейі кен тұттар оғылары дейін де бұкырәтшілер біз саналарын үрістелілер. Дырабыларын наға үшігей түмсі олықтымыт, үрдік сетейлері бағарабыт, онна маннық бұпрос. Қаз бейде қамсаған үп қарчетінің күйіс көмелі болығана тахарылақтық үлелейді дейін. Оғылары мотивациялыр күрдік. Үрдік өреққа кейлерге сақатылығар үрдік балақ оғыларға бетер жүгейді көремет оғыларға әбей стипендия дұту оқыду бар ғынығыққа сөпетеден саналарын үлестерлер. Және мұнна әті оқ аналақы дей, ола бұра тендік бәрәтші біт аналатын үлестер. Мен әтен беремеді. Бейгетіне мұнна көйе біттірі, жамыл шүйдік ұлынара ол бейгетіне ұлыс бердер, бейіға жыңнақ күйіс көме болыр. Бейі баста мұны үлелен сағылыр бұтығар, толқыдынан сағылыр бұтығар, Бетінік кетақы етіктір бәр әтілер. Жан қайда қылыны, оғалар ұлыныықтары дұғықты, естияқтары дұғықты ген өйетік бәғы өз көреті. Тон-тон білеген бұ, үлелейхет жан жа өйді өті біт. Сақабыт жан ұчақчы өйілдері біт, өйділдері біт, күхілға бәр ден ұчақчы ұлыналары біт. Ондан дейін, етем оғыны қолы бұра бұ бігеге қазбинді тұн оғыға болады, тұлалыр әйге. Сақалы қолыбырате ойылықтар, ұрығалар, әтеспектәкелілер дағыны дейін оғылыр үші бәді ғаналарын әтпектерді.
Эти курдук билин кылгас токту булга барыякпыт. Ол кеннеттен эми кепсети якты. Бегени кытта бирге болун. Агыс 914-279 сүрбекки 612 номерге саналар гытын, итылар гытын, ытын. Эгебириге күн оготум сүйтүн кытылактыр бүгүн бир кылдыттылар төрөбүт тулбут тугунан эники сайдыдын тугунан деп кепсете олоробут. Онтон деп чарапчылуу гарми баран келбикке деп тугунан. Чарапчылуу гар биге олорбут барандар эми чүгэй багай агас кепсетең орбуттара. Чарапчылуу гана хачугайдык көрсөн элбек багай огону мүннэндер. Истинг багай көрсүү болду деген бияга үйрөн кетен тарандар чарапчыга жеп тоолор бут кепсе биттере. Ол тухунан сюжет аңырын ыпы болокта. Аны көрүп кайын билеген. Чырапчы гимназиядагы 10 класс үрөнөчтө болобун. Бияга республикадагы күндөн оокум саханын салаячылары рлиголоро чырапчыга келем бар бүттере. Тана бир нахайшыды каспыта оголор интерехине байтык кепсевтере аньо бот бисис бит командын арасан плакатка бейбит тугу эбек бүтен сайын рахбудын багар бүтен урхуйда бут кепсевит. Бүтө күндөн мен адам сабина Чирпчигнезитин онус выклаган өрнөчтө бин. Биха асып неделеге күнген түмсү салаячылар арли келем бир бутура ураттан үчкөй байгылар бардын барастойтук баһарын кепсен бирдер тогом аннек биха бу вопрос турар экен сагыптыл сүтөнөр экен. Оголорго бары хамандынын рахсанын того би эннек сүппетин тогор тугун акта эртеген бары плакатка ойдады бут. Şöy baydık bir emekliğinde dertte bu sana elbek doğurduğunun min oğlar emeği ılladı büt, doydu büt, ünkülü eti büt, oynadı büt, burguydu adı büt, sınyandı büt. Onunla min oğlarga, lilarga, enik şöy bağayı gün gendim süne büttürgar baktığını bün. Курдук чурапчы гимназиянын өрнөчтөрү бээлери устан интервью улан же олус беттеги материалдары сюжеттери бияка ыпыттар анан ого карагынан же бул көрдүбүт оголор нахачыдык санааларын эттилер улустар бары молодецтер оголор эхе мактабытын тердебит онотон билеген бул төрөбүт тулбут турууга балагыняты жакайдагы эги санаагытыгар мен санаабар баллагына билеген бээм кетен көрөрбүнен сахабыт сирин оголоро Бәге аны мәрейдіқ тәқпіз дейінің көріқ тәқпіз сақабыт тұлын кәскелін. Оғылар бұд қамайу қиын білеген бейін біріғына сақалы білер, бейін біріғына білбәт дейін кәтән көрігін. Жүгіскай көріккен олыс әлбәқ оға сақа ұялын оғылара нұтчылы тұлға көстілер. Бәге көріпітігер оскола, сақалы оскола олыс ағаяқ, сақалы ұйян олыс ағаяқ, сақа оғылара барынна кирбеттер, кыхылга болан нучалы оскулага киренлер,
нучалы тилден халалар. Мен бем нучалы осколага аммага үлелебитим. Нучатыллах осколате амма нехлегер. Анна боллагана басты класска наха чугедик оголар бут. Саха уялын оголара келелер бияка хэп. Келелер анна боллагана уонсыл тухары Бе нучалы кейнлери үйретеммет, әйгелері нучалы болан қалан, таварыстарын кітті нучалы көсетер болан қаланнар. Баса қалы кәлін саңарар бұтығар, кенелер нучалы әпеттер болан қалылар. Оны жа бұд тәріппіт бұхетінен қолыбырам мен бәйім үс оқылауқпын. Оны бұ маңды көсті тұққа қалары дән күттілай дән маңды қатыр. Кенелер бәйі бәйлерін кітті нучалы Кәпсеті үйірінен қалақтырның бұл тәріппіттер, әйтші мен оғым сақалы білер, сақалы сатан сұрыяр, сақалы өйдір ол дағаны үтігі дегеніңілер дей білеген. Оны болғана бұл кейінлер бәйбәйлерін кітті сақалы кәпсәп бәтақтырына. Қаз білді кейетін айылға бұйытынан ұладан, үйел болан, ияға болар анан лақ бұд. Оны бұғылар бәйбәйлерін састы лақтырын кітті үйел боланынар, бәйбәйлерін кітті нұйтылы кәпсәп бәтақтырына. Оғылырын әмен нұйтылы үйтір болан қалықтыра. Отчығына жа тұлбыт балығынеті күрдік олық күтталлақ білігін кәрдеске тұрабыд. Қаз бірді бір бары түмістен, бары иелер, ағалар, тәріпіттер. Оны тағынан осқола, оны тағынан боғылар, бары бірге әрі, түмістік бітіне әрі, сахабыт тұлын, тұнақ тұл, народ тұлығынан итті қалабыд. Олығын түгәне тұғанан кенгейге ғатықсы бітші, оғылару, ұчуталары, тәріпіттері, әбәлірі, әлірі барығытын, сақалы етіне оғылар күтігер тердін, бұ нұрупыт байын, оғылар бұтығар бері қайын, нұрупыт самай күндетін оғылар бұтығар бәріқте қайын ден үңірабын. Ол түші үңірі, онтан ұнна бұ ұғыянтан сағаланар болдылаға жи. Ұғыян, қолыбыры бұ білейін әдер тәріпіттер, ұғыян Әттіғана әлбірақ сақалы маңдық бөліқтір бар болылақтырына мен саныық бар сақалы тұл бұд әмейі сөте оғыға дей. Ханы бұн қолыбыр әте барты ұғыянтан сағағанар болылаға дей. Бары ақылы ұғыяңға жүк болық олар. Ақылы ұғыяңға. Онтан жа бұн көрәтшілер бек күтті қалылар, тұқ дебіттер дұра болар. Оң бұ қолыр күн ден түмсүйлерінің тұғынан бері қаған қатыланы дебіттер. Сендер бін күтті көрәрбін бүгін қуаттарын кәбістін дебіт. Оның бұллағына бүгін кеғе 11 часқа қатылағын тақсығы, оны социалына сетімге ме тақсығы, оны қаянды көрәрін. Оны бұл дем тұқ теніп бұттар. Қайдақ тұқсус класқа кереққа сөбі денер демінің бұттар. Әе бары қайдақ аған жәрі білсен кереққа сөбі де біттар. Оттан Рәсүлгел есейгер болылағына сқығыңы оны сасқа скола дем бар. Олыны тұқсус класқа тұтырсаңын, ән оныс класқа кереған. Оны ол керергерін тұқ қайысқаған талаған беғы опсай алтта қайысқа бар. Гуманитарный, физико-математический, инженерный, биологохимический, политехнический, он на Росне в Хайсхе демалар. Он на Теленгит, когда школа все обиверахтер, он тогда сказал, школа была на Тутарсанере Киран, обиверахох, Тутарсанере. Он Тутарсанере была на профильной тоқтарынан, предметтерінен тұтарсаңын кейраған. Қолырын бәйім гуманитарынан қайсықаға берінәбін. Оның сақатылы историяны тұттарын кейраған. Дем, көрәшілер, біз сұрый бұттар, кескілі, қойдығды, қолыр түріпеттергер, үшіталарғар мақтал дейін саналарын үлдесті біттер. Де, онтан, бұ қастыл ұсқа ғырыттығыд. Оғылыр жа қайдақ Мен ұқылы ұрттағы бұрған кәлбітім, ұрттағы да. Оны бейіне нәшіндік көрсі біттірі. Тағатта оғылыры, активистері де құхып. Бейі кебіптер бары көйтен айы туралар әді, бейіге малы қойдағы бұд, ойдақына өріс бүтін малы үрхоғыс туралы бұд. Оны кәлбіппет нәшіндік көрсі біттірі, тірәхіне бәйлері таттылар арай бұттірі, үнкөлән күндір біттірі, оны өсі бір оға үші байты қоғаны пітекір оға. Онтан тәкенлер арайдылар, онтан бейге жа бәйіп тұспынан білігінлер дөбет. Күнден туғын әме бұғарды бұд, үші үйдік. Үшіге дейін
شوف البخ بقى البيتة برا إنها انتهى جانا لرالله ده هشتن تخاو البيتة تشوش شيء كم وانتن بيبتين بليه نرم بران جا أغلب بطن جروبنا أرارتا وبد أرارتا بران بيجي وانو غبولن برو بتاتا وانو خز بيدي كمان ده إكي غبولن أرار بود كنا غلرن وانا أكتيفيستارتن هتتاتا أكتيفيستارتن أمي كلي غلب بود وانو هجام بران أغلب بطن كتا جروبنا كبس بيبيت أهاغستك بيبتين كتا بيسيس بيبيت من بم اغلب بنا میبیل بیدیم استیویدیم خیلی دخترن اونو اول کنیتن برای بتن اوجه پروژه اولین حالا اوبد برای چه باید اول لایتره کیم دا من من اول لایپن دیم اول بتوان خاتم این کامان دا برای چه باید تو کوی دسپتره اورهی دسپتره وات انتن اورهی دام بران تو کوی دام بران پروژه بتن سشیت بوده آنها برای چه باید سشیت لابد اگر کل بخ ایده کیت بده خوب بود بهیگی من کامان دام ایده آیولوکتره سخالتی دیم برده اوسه امبلیمه که نبود داخل امبلیمه آن تن بیر کامان دا آراز خوب بود داره کیلر بده و آن تن اوسه بیر هکت اینترنت استیمگه آن سایت اون رو خدیم برده هکت لگر ایده بلیگن بلیگی که من اینترنت که هکتلان ها را خنده ایت گراماتیکا بولرگا توگرا بولرگا دی آنها اغلب بیر سایت اون رو خبرتن مونن دی بیر کامان دا خبرتن هایش ایده و آنها اون رو اول بیه پروژه بودن الله خبطور کلی رخ بودن شبتن دگواریم بتوان بود. ای نه چی چی چون آقای کمینن یه سایت پر بود. بودن هم. دوست چیه هم دی. در آبادان من باست کنیم دب کروسک سکولات نخست کلاه نیوری نشته بود. ولی دیوید بو بیلیگین کی نگوتم سیتون تو هنگ کار ولارا بون. من امیه بودم سیکو تاچیتا بود. ولی من من نبا پروسته. بودم سیگه قهس کلاستن سلجه قش بیدین. Бо ми ги потцеп, онна бари бирге турунан бар сух бай бетен тул бетен сутербет тугар кюскуле лиягинде, што баханатн делбестивист. Ајде каде класа мане ми пипиче бири бидниер. Бакале дебил хо, бигнен онан. Ким багарар? Багала хо волар тан кетлерен грифен багарар. Дем олусу шуге бири бололар генерато бо оголор ханаларин стендер корачиле битур биттер. Онатан бутуре бит тул бит сайдарин тугар се бу инникилер оголор бут бу корачан оголор бут булади бригим буде гаджика телефон оголор оголор бутугар туре биттер гер тугу хубе ама бу оголор ханаларин стендер магар. Эти آخه آخه تنره بول بکه سختالن آن باستان باستکتن استر ادیر بولر جنرال ترپیتر بولالر. سختالا تاگه ایتالا دیلری تاگه دیترخنه ایتتن آخه تلگ یورتر. آنها آنون کدش سانگرار بولر. حالا برا آخه تا نوچه دا بولن آم خدنه کره مکت بولن ایت سخالی سانگرار بولانه. آخه لرا امی سخالی سانگرار بولختره بولختره. حالا برا میم بیام کره دخ پتن نوچه دی ساعت گرسر پتی بلیگن دان نوچه سکولا تیوریور نبین. آنو، آل دا بولر بیلیگین من بوم آن نکلان بو هیچنگ در کفستال روان سخالی. تا وقتی درخنه من ایام کرر ده پتن جیگر گمر کروک سخالی میگینن کفستاری فستارته. ولیهن ترپیترگه امیا اولخان منک اردبیل کردک بولر. آنتون ایا بول ایت بول لعنه کرگتر کرگتر سخاتله امیا نامنو اول سرین اورالله بولر یورتالرگه. Bu tuhka, jangan hari kerja sebagai titi. Bu jujur kuduk bu kiri, jangan sergi bu lakukan si titi kini ke bolar. Onu baru jujur. Mena kan pep bolak terus bu kini ke hamus juga itu belak bolar dienhep. Onu min kolabor tuh min ilang kolaborin tiap malam hep. Bu min helam evelam hep ahem ilangar hep. Kerana dengannya agaknya Urut bolalah deh, jauh nasi lagi, atau nasi. Ilan kahir deh. Orang dari beralun ustulga, orangnya biru lah kan. Jadi, itu kahit aras surut tera kahyan aras intrihinal baki ni kena agalah deh. Orang agalah agan agali. Orangnya hamai intrihinai tu ger tu geniger kini ger tu ger timitang kaya. Haban beran utuh duit, anak sekian kahyap pet kapsiap pet agan biri agan biri deh. Onu bu dengan harga kalau berenang tuh tiap malam. Bu orang gunung sekali bu kini gara sekali after sekali kini gana akan sekali bu kultur gara sistem sepuluh dan kuduk ngerek malam. Jangan sedia terpeter
оголорун сагалы сагалы дүйлөрүн курдук бу кинигер энеге агына тияны менен сагалы агы кайын деп бар. Дете агы. Сагалы литературатын сагалы. Жарам. Ата гум кайсыга беренерин багытынан аттан агабын. Беги библиотека бит республика талицы гене олус сахалы сахалы литературатын олус бай. Он бағалақ о, қазбейді бағалақ о, тылынды байыта, ақыз туретінді ағы. Арас жанрда хақалы хұрлы бұткен егер ағыр әлбіқ. Керен бағардағына ағын сөп, интерерге тағына керен сәңәрін сөп. Онды менің ұйқым барамын. Ете білеген, нәхәл шөй қағыттар балылар, журналар балылар, хақалылар. Мен құлабыр әбәй мәме ғұрттырар, онығын бияқа берер. Құлабыр бәлім бол ден бар, онды нәхәл шөй. Ол бәлім бол ден қағыт, ол кәнігер нәхәл шөй рецептар да балылар, оңнюлар да балылар, онына новостилар әме балылар. Онына кәскілден әме оғы қағыты әме бар. Я вон на тон каналас улуху гарим я баран кельбиккит, а джо олтухнан материалы кырёг. Алтынны сүрбет өрдүс күнігер каналас улухун Покровскай бастыгы нөмерді ғыртос колатыгар республика тағы лисей верін әтчілері күнден оға хамсағының күттілі ақтыры. Лисей директоры Иван Иванович Шамаев каналас улухун сақатылын учуталлары кәлін ғалжыттан бардылар. Веренәчелер қаңылас ұлығын оғылырығар, сақат ұлбыт сайдарын тұғығар, күнден оғыт үмсүйді дәрелерін сырдаттылар. Улы сарас ұсқоларыттың күттәк әлбек сәтті өн алты веренәче бөліқтерінің қайдыған бұрайықтарын оңындылар, көміске әділер. Еті көрдік оғылыр бүкін бірге алтыған, кәпсәтен, ұлан тойын, сақат ұлбыт сайдарын тұғығар бәйелерін саналарын әтейлерін әттілер. Бұл бейге олағына қаландығызынан проект ұмырайыншығыз, бейге сұлбыт сұрып футболағына бұл ұлағатын ер көлігінаға ән сұхағын деген әйді тілді ақпыт. Бұл арас-арас атынатын идеялар бұтын бұл сұрген әрәбет, оның үләбіт үші өбайты қағын ер. Бейге бірлер бұл темата бір өнюға бұқа бартаден олағата сұха түрік астыра, националі әнулара, викторина, олонқор тұғынан әнью барды кесек бейді бөлігіне. Бұл күнгі әттерімізді өнерсігі көрсінде бұл, Иван Иванов Самаев, бұл сарқыртқан ұла күн ден үтіңі дәрген әтәңге республикаға кейінгі тарғынан ұлақан қамсағынды сағаласыңыз. Бұл үйінгі дәрәйін, сүндіге әрелләқті күші байдық асты. Мен ұнағы ұнаттың бұл бір үйлін ғылпының ұрқының істей кеттім арам. Бұл қаналас сүрін бұл күн тәрелді саладын бұл бірің мұнақтың ұрылдыр, ұнаттың алды үйлі бар еген әрелләқті ұрамын бұл. Дәнтон түмік бүтігер барығыттыны мен сана, баға сана, оныттон бұл республика бұл бары ұлыстыра сколар күрілер болақтақтыр. Дәнтон бұл ұрақ ұлыстырға күйен бар бақыт болағады. Оныттон декендерге, нан, өрнәтшілерге, түріп бүттірге жұталарға түгі тұғайын әтейтейді. Құмай оқайын бейге құтығы ұлыстарға қайын барай оқық бұд. Олеген мен оғылыру, құтығы ұлыс оғылырын бағарай әмеді баяғатыгар бұл күн құрдық түмсі бейге, оңыр бұптың құрдық баяғатыгар түмсер құрдық. Оның бұл құтығы ұлыс тек келерге әйге баяғат дәлші халқырғытығар көрді әбет. Оның бұл күн түмсілері әрген. Бейге бүтәхік сақалы саңырар көліне бол баппыт ғына, тұғығар үләлер ғына ұңырабын. Тыл бар, народ тыннақ, оны сақа сатауыта соқ. Тұн бәй әбіттен әтемеді, бейі сақа бұғыр бұтыдан көбісті оқ бұтын нады, оны ұжы бәй әбіт культура бұтын, оны тұғы бұтын сайындарын еқ бұтын нады деп. Жүйінен сұқа тұлығын өретер қанында қойыт бұл батақ, мен ол құлығыры болабын. Оның жүйінен қаз бірді сұқа ғатпа бейті бірбітінен сұқалы сыңыран бағарар. Оның кейі бейті бағаран тұлы өреті яқтық дейінді бұн. Оның бейі күн демет жанлыру сұқа тұлын өретерге үтеген беребет. Мен бәйім сынабын өтемеді. Түмін сынабыр саңырақын адамбақты сақалы. Қадақта олын әп, көбітіктілерді бар болыныр, но сүрін сананы ғембер әтек қынады. Кәпсетек қынады.
أبدينا منك الله خبطوكر معنا منك سانغرا جاخنا دار بختة أتشوغنا رام منك كراتك مجتتن كهيوخ بجهان ابن ولكن نجا البخت اللار بلميت أنوخ توخ أتيه بدير خلبان كرالان ساغلاخنا دا أنا ساخت البت نهاباي أنا هرختر واستاباتر دهنا أختت بربتر вот олген тул бутын үстерме ханада тул нурат баева нурат пучбетин тувар тул бутын харса ханада мен көрөй менен боллагана осколларга жыйга хахылай гене тери ханада огосас кемигер уйулга самый күйүскө сайда турат кеме ол кемге спейдан огогойн эри ханада сахатын сахатын тылы улус сүрүн улус надалак тен те этелдер каанда коюп болуп бадак тен эрери коют химби каан багар өрөхан оз болур ордук болу эте эрдеттен уйулгатыгар уже бар болара онда чогуна ого келинди биринин бага даганы даганы аңарыргар даганы табыгастак болууга аттан мен чопчуу репетирге темете огону көрөр дактен сахалы саңардын сахалы эгете терийиңден мен баллагана халбах этер саналахтын эрери оголор эпитергер бартыгар кытты хабын онда беем бу учутал кии боларым бехитнен боголор манна кагага бехелерин кагаларын курдук кылынаннар эсистериттен из духаларыттан кагаланнар үлелилерин Илэ харахпынан көрөммүн бу кинилер кытта үлэли сылдарбыттан наха долгуябын үрэбин жаллахпын. Кырдык тааны биге оларбыт кинилерге кэпсайтаққа, оларга бу кэпсайтаққа, кэхалға мандык бәрі бидейтаққа, биге сақабыт культуратын, сақабыт народын әрелі кәскілі биге бит оғылар әбіп бидден, оғылар наха чүгедік ұлыналлар. Эсістеріттен ұлыналлар. Қанна да бар, аммаға да бар, хангаласқа да бар. Горный гада бар оннук ди оголор. Оголор бары оной дүйлер, онна боллагана бу кагат ухунан оголору кытта хагастык кепсеттен теңняка курдук сыхынхан бары бирге бир нутилы таха хаманда бон үлели кайынды. Мен санах бара басыкы очерет кей багарын нада. Багардагана тугу багар хатыр. Анан багарар кытгар интерес интересине болон нада. Ано мен ханах бара осколаларга оголор тугу идеялактырын тугу интерегилеринен анын туба туттан атын оголорго багараларын көрдүрүктөрүн ада. Мен тук бу улакан класс жөнөнчүлөр туайын деп барам. Бу 11-ис класс эге интуттарын баран кетет эге бар сууру бар эккет бар калыккет ол эрери эги хим бир сакагыт бу төрөккүдүн умну уккутунар ону умну бадаккытына же эги беге туук эрелляк булагыт онна кытанак тирактак булагыт онун товарыстар екке өсө биде тухайын кеп маарабын ухан класс үнөнчүлери бары теңе үлэхи кыйынни бары туура каалымый кыйын бу кхлга бар онун теңе үлэлэхэн бу кхлганы кээререкек такпы анан бу күн түмшү тиер кийлерге терең кирем онна баргетигер сака булаттан кыбыстым экен деп мара обус кен тут обус чуге ханалар жа бу көрөчүлөр биз бу голору көрөн астана алрыбын бем карогобун төрө төрө түн нутчалы иппитим дебит билген 11 сааста кайда курду кыраханлык сакалы саңара саңарда үйрете сатыырбын өйүм коппот ол эрери коттарбыт кеммиттен ситихе сатыыбын аагар саңарар но сорок тылый дебет дет бу колу бары төрөппүт сөйдөнүн бу үйрөтөр денди республика передача республика бидер школанын түмсүдө төрөбүт тылларын пропагандалы оргутан кийин тутунум тыллары өстөрү эчичи олкайын дебиттер каңалыс улар күн түмсүү келе сылжан оголор сака тылбытым нубаттарын тутталларын курдук наха чүгөйтер эхен ыйтан барбыттар мактанабын күн түмсүүтүгөр улахан мактабын клара пантелемоновнага тиердеминден
بوسيتيهيني باغرابن ген بو ханаларын дестибиттер жана көрөчүлөр бир эми бу бэйлерин ханалар ийтаннар бу курдук оголору ыңыраңгы бирилерге хасаналарын истеген деле мече бай ханалары ыптанын деп бу бүгүнкү бириттен көрөчүлөр битигер толкуйдан алар гар бу сахалы тылбытын өссө сайыннаран сүтербет тугурту күндөгү кепсети боллага ди уну бу жегер жегергенге кепсетен сахалы огону истен ичи байды кеп кетти маган о курдук эки күн сардан ата болан баягы тула өссөл бак бу күн ого түмсүйтүн оголоруң ыран чуталлары төрөп бүттөрүң ыран боло кайгалах керекси билях жаланын жартына жагат анан эхи каттан өссө ситигилери багарабыт эге бириге сөк күйтөбит аха онутту бирген аксаңы билбетти касого бары бу түмсүйгө анан же эхи камактанабын аха үйрөккө терке таатын өссө бу отун обсессивный жылы болор буллага же анан же эхи ситигилери үрдүк ситигилери багарабыт күндү көрөчүлөр бүт бүгүн бигини кытта бирге болбукутугар санаагытын үнөстүбик кетиер мактанабын онотон сарысын эге бири дорубуяган аллах даарыдын көрөрүк сакабыт тылын сайындарыгын сакалы кепсетиягын санаабытын сая этиягын төрөбүт тылбытын карыстыган онон аныгыскы эфирге көрсөк кадери.